Einen wunderschönen Sonntagmittag. Mir war langweilig, ich hab gedacht, ich spiel mal ein bisschen und wie angekündigt, Dark Souls 3. Ich bin, wie gesagt, ein Dark Souls Noob, also ich hab das Spiel bisher, keine Ahnung, 60 oder 70 Minuten gespielt. Von daher kenn ich mich da nicht wirklich gut aus und es ist schon ewig lang her. Ich hab mich die letzten Tage auch noch mal mit einem Kumpel von mir unterhalten, der auch Interesse hat, Dark Souls zu streamen. Und ich bin mit ihm so verblieben, dass er ab und zu mal auf dem Kanal hier Dark Souls 1 spielt und dort bestimmte Challenges absolviert. Der weiß noch nicht genau, wann er Zeit hat dafür, aber mal schauen. Ich denk, wir werden da ein, zwei gute, passende Slots finden. Ja, ich würd sagen, ich fang dann mal an mit der Charaktererstellung. Und ich kenn mich da nicht wirklich aus. Mögen die Spiele beginnen. Ja, ich bin mal gespannt, wie's wird. Wie oft ich sterben werde und wie lange ich brauche, ob ich die Lust behalte bis zum bitteren Ende oder nicht. Aber mal schauen. Ich lass euch mal alleine mit dem Intro. Ach, das war's schon. Was ich ganz schön finde, okay, kehr um, da kann ich nicht weiter, oder was? Blutfleck berühren. Was ich ganz schön finde, ist, wie sie das hier in die Spielwelt quasi integriert haben. Oh, okay, jetzt weiß ich schon wieder, warum ich vermutlich da nicht hätte hin sollen. Okay. Ja, schön, der erste Tod. Fängt doch gut an. So. Springen. Beim Springen L. Ich würd jetzt mal gerne mal hier. Das hat schon mal nicht gut geklappt. Oh, shit. Dann hätt ich wohl, das will ich noch mal ausprobieren, dass ich da mal auf diesen Sarg hüpfen kann. Aber der springt doch da nicht, wenn ich da. Der fällt wie ein nasser Sack. So, Leute. Das klappt einfach nicht. Grad beim Rennen, die is so ein bisschen frickelig, ne? So, noch ein Versuch jetzt. Puh, das is nicht gesprungen. Also ich raff nicht, wie das mit dem Springen gehen soll. Das kann doch eigentlich nicht so schwer sein. Ja, so ähnlich. Ich krieg's nicht hin. Es tut mir leid, ich bin da zu blöd für. Vielleicht is mit dem Gamepad besser, weiß ich nicht, aber so wie's jetzt is, find ich das irgendwie so ein bisschen Tutorial, das hatte ich theoretisch auch schon mal gespielt vor ewigen Zeiten. Aber wie man sieht, is nicht viel hängen geblieben. Und schon gar nicht, wie man springt, aber ich glaub, das hab ich beim letzten Mal auch schon nicht hinbekommen. So, eine schwindende Seele. Erwischt. So. Es is natürlich auch, dem jetzt so en Schwert aus der Brust zu ziehen, is natürlich auch net clever. Das erinnert mich so en bisschen an Control, diese komischen Spaghetti-Tentakel-Dinger da. Eine Mischung aus T-Rex und die springen, das reagiert streckenweise schon heftig gut. Und noch einmal. First Blood. Als hätt ich nie was gemacht. So, und hier können wir an ein neues Bonfire anzünden. Ja, gut. So, 3500 Seelen. Ah, ja. Da oben ist mein Freund. Das macht sich jetzt nicht so gut. Ja, der macht immer so eine dumme Dreier-Kombi, ne? Nein, nein! Ah, Taktik zurechtlegen. Das ist halt doof, ne, dass der für diese Fläschchen da zu trinken dann immer so langsam wird. Beschiss hier. Bleibt der an der Wand hängen. Da. Shit. Okay, also das hier die beidhändige Attacke, die ist auf jeden Fall schon mal nicht ganz so gut, zumindest für mich. Ah, da hat nur noch en Zentimeter gefehlt, anderthalb, so viel. Ist aber auch nervig mit seinem fucking Schwert da. Nein, nein. Ah, ich bin schon wieder tot. Ist dem sein Schwert eigentlich irgendwie vergiftet oder was heißt dieser lila-violette Balken da unten? Das ist doch unfair. Zwei Schmutzler und ich bin weg, ey. Durch das Schild durch, jawohl. Ja, sehr schön. Vor allem die Reaktionszeit. Ich hab ja gesagt, eben er soll das Schild hochmachen. Und bis er das Schild hochmacht, hat der andere dreimal zugeschlagen. Ja, nein, nein! Warum hat er sich jetzt umgedreht? Er ist mit mir gefallen, er ist auch tot. Ich hab ihn besiegt. Es war zwar geschummelt, aber es hat funktioniert. Das Bonfire entzünden, was steht hier? Diesen Finstergeist rufen, was bedeutet das? Muss ich dann gegen den kämpfen? Helft er mir? Also bisher war es noch relativ unspektakulär. Wow. Ah, ja. Ah, okay. Das war vielleicht nicht die beste Idee. Ich hab aber keine Ahnung, was das bedeutet, Finstergeist rufen. So, wo ist denn die gute Dame? Welcome home, Asher. Speak. Very well. Aufsteigen. Oh, shit. Sorry. Welcome home, Ashen One. Speak thine heart's desire. Very well. Och nö. Nein! Ach, fuck, ey. Warum? Die Steuerung hat eben null funktioniert. Der ist nicht dahin gesprungen, wo ich hingesprungen, also wo ich hingedrückt hab. Keine Chance, da irgendwo hinzukommen. Ich hätt den doch so fast. Fast. Boah, ist doch scheiße. Jo, kommt vor. Hat nicht geholfen. Komm, geh weg, geh weg. Die Steuerung ist einfach so scheiße. Ich verstehe auch nicht, warum ich mich nicht mal so von hinten an den... Und was hat der bitte für eine Reichweite? Komm, noch ein Schlag. Nein, nicht der, ich. Jawohl. Wer hat denn hier eben geschossen? So, hopp, die Seelen, die hol ich mir noch mal. Wow, des war dumm. Natürlich, wo is der denn? Also an dem räch ich mich jetzt noch. Nein. Boah, das is doch. Komm schon mit. Ajo, was noch? Ach, es is, also die Steuerung is so scheiße. Ich versteh halt net, warum der manchmal diesen scheiß kleinen Vorsprung trifft und manchmal net. Er trifft sich an den Kante. Aber da muss doch jetzt noch irgendwo noch mal so ein komisches Bonfire sein, wenn da jetzt ein Gegner, also ein Endboss oder sowas kommt. Ein Zwischenboss oder was auch immer. Also Leute, den machen wir dann beim nächsten Mal. Für heute soll's das jetzt noch mal reichen. Tja. Ich guck das nächste Mal, ob ich vielleicht noch mal irgendwo zusätzlichen Bonfire finde. Und dann hoffe ich, dass ich mich da etwas besser dran stelle. Spiel speichern und zum Titelbildschirm. Dann vielen lieben Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns dann vermutlich am nächsten Wochenende wieder. Bis dann, ciao.